Ka senjuk kisang Rangbah Katholik Jong ka Shillong Archdiocese kala penlong ya ka lempung ya kenduk lang ka bakhat lai ka balatip kum ka 13 annual meet 2022 kabala sedang nadu ka laipo tarik uyayong badla punkut no ka shi tarik ujemang Hajar ar kabadeiru ka Sngi Burom ya ki Rangbah kabala penlong ha parish Maubri Riewngeit district kapang padang jong kane ka lempung ka dai syapang ka jing sngongu ka bakum ki Kristan ki dai bandon ka mensim ka jing sngongu ha padang ki parabriu bat khamtam yu blei nongbu nong thau bla the sei shika dai ki jing kerkhu ha kane ka sla perthei ha kane ka Sngi laidon rengkat ki lingdo soblei ki bakenthup yu Reverend Father Andreas Parian u Father Pius Shadam Father Balastin Marbanyang Father Francis Kharpran Father Rengkat Bordkhar Father Bresson Paul Rani ki Sister bod Father Richard Majau ubadai Vice Chancellor ubala longru ko mulingdo soblei ubala kenyai ka mas bakhuj bod ubala samru ikaktin ublei ha kane ka Sngi kerpang jong ki Rangbah kumju ru hakane ka Sngi lawan ban sakhi langru dau MP uba Vincent H Pala uba Alexander Lalu Heng baru MLA ka Umroi constituency uba George B Lingdo bat kiwi de ki Riewngeit bat ki Hajar Ngut ki Paidbah Riewngeit ka balang Katholik Kumulong pasang jom di mas lukui ngan kemende bantuai di mas lukui mereka zubi bat ni lah di beliau ikalah bantuan mas di jepsen nanti koi di program jadi senjuk baca pun na pada mereka batas senjuk dari sinalah bantuan di kata mas dari mereka sini di sukumen berkata sini di dalam bandang mereka berpikir apa nang tahu panduai kita jadi berbentuk ripi dua jam nak kebentar ke diocese nak kebentar jadi kilindo bahkan tadi kami berbun kepada ke diocese bah masuk ben ada di sini pada ketentuan jumpa archbishop nasi mungkin kalau naik kuliah di hall mendin ila archbishop mendin jadi lawan Thomas nak kebentar di tu kepada di board kan betul di board nak kerja jompi Rangbah. Bagi ikan Ngut Rangbah pui hati di gelombang kami siap juni kata kerja sekolah itu kata Nilam kamu luai nak kerja nanti nak kerja berapa kemudian saudara juni di Rangbah kemudian hati Rangbah kasih juni kemudian archdiocese mungkin nanti dijumpa IJA. Ini sekarang kami pelabur mereka dan pelabur juga. Jadi kita nak mendengarkan ini hari ini Sngi bagi sokmen mengelola dengan blog yang ini ke alumni dan mendauskan saksi bagi ulang kira Rangbah nanti bagi penunjuk bagi Rangbah pun izin kamu izin izin dulu dibetalkan hati izin juga ada pada keinginan salam bagi mereka Sngi ke tim Jong ke lumpur jadi ini kecil dulu lang, jadi kecil semua. Kalau kita isi sekalabu, artificial kalabu, mentausan, senang jadi kecil semua. Pasal ini baru kita boleh ada kecil menjadi. Yang berbor, gratitude is the best attitude. Nasi orang kata jadi kalau ini berkebau berbor. Kalau pun kecil dulu, kecil le, ada kecil menjadi kawan lagi. Andai apa yang jom kita di jinjang dulu, jom kecil jadi ladang ni nak yang pau jadi semua, yang baru kemisal yang kedua kata kawan rak, yang kata kawan kecil kia, kawan rak yang kata healing, kecil jadi kawan lagi. Yang ini sekarang, pakai ni kemisal jom jadi semua. Waktu besok lebu kebangan ke diocese, akan juga pun ikan mau, yang kejiwang jom ki solution, kejis rock solution kebalawan Sngi for North East, kebalan Cibun ki nak kebentar jumi, ada di tang jumi, kebalan Trishtom, bangunan rak di kejimha, bangunan rak di kejinet, manpunroi di kejinet, nak kebentar beriu jumi ada di dekat, man Trishtom hati kebentar di Roper, lalu kali ada common seal.
lalu deh hak jinang ke Islam, lalu deh hak jingkot ke dia, hak jing Somali ke beduk, kini ka pinhuan kini ka sen kalau mana akan dia kata ke jingkelang, hak ini ke jengkar ke sini. Itu aja nak kita jengki, banyak tempat boleh undang sengram berbor, yang ini ke Islam dengan solution, kena boleh undang berbor dan kata begini, untek ke jingkuku, untek ke jingke, kalau jengki banyak snokti, dan ayo boleh nak kita kini keciman tu juga, tapi ingat sekarang, problem yang ada ni, begini makan, banai yang kata kemensian, Jong, kecil tu Jong, nak kita ibarat Jong boleh, nak kita kecil hati kecil Jong tu pun jualan, hati ni, angin pok, ni kasi janjian, pada hati no easy berbuat, pada kau tadi berbuat,